Anish an Spailpín Fánach. Ima Spailpín Fánach a time le fada, ag seasamh mar chláinte, ag siúil an dríochta go muchar maidin, is ag bailú galar ráite. Ach glacfad fees ó rín a grappís clet is pia consaite, is go brach a ríis ní gléifar manam sa tíirse an Spailpín Fánach. Ba vinnic mo réal go glún geal mala, is a son go tibrid áran, I garig na siúra híos do ghearing, cuasa lehan láidir. I galan go dlú is ma húste me glec, ag dul chun tosig geard lo. Is nor a héim go dorlas, is é siúid hín am, sin cúiv an Spailpín Fánach. Ceann eile. Go jo ríis ní roiid go caiisiil, ag díal ná ag rec mo chláinte. Ná ar bhardaige na saoire im a hí cosballa, im scúinte ar latíomh shráide. Budarín a tíre ag tíocht ar a gapal, á ífrí an bhuilim hoireálta. Táim cum siúil, tá an cuas a fada, siúd siúil ar an Spailpín Fánach. Sin é.